ziouc maaih hnyouv. Ziouc maaih hnyouv hnamv yaac korv-lienh mienh, yiem tin-dorngh njiec taux mbuo Iu-Mienh. Tin-Hungh liepc dienx taaih daaih duqv faah ziepc hnyangx, zunc kuv fienx bun mbuo Iu-Mienh. Yie norm ninh laengz hlo ndie taux ndau, ziouc maaih mienh daaih sienx camv jienv faaux. Dangh Ziouv nyei domh en tengx mbuo caux dorh wuonv, Ziouv nyei gong juangc jienv fu-sux. Ceng Ziouv Tin-Hungh, Ziouv maaih hatc maaz. Tov ken yie mingh tengx yie souv duqv wuonv. Laengz gaanv jienv mingh, ziepc zuoqv hnyouv zoux. Laengz zunc kuv fienx Ziouv gengh lorz haic. Oix laengz jienv Ging-Sou njaaux nyei waac, zoux ei jienv Ziouv koi bun nyei gong. Liepc dingc hnyouv hungh jienv mingh dingc daaih nyei dorngx, kungx nzengc hnyouv yie sienx taux ninh. Oix longc nzengc hnyouv yaac longc nzengc qaqv, bun Tin-Hungh nyei guoqv juangc jienv mingh. Laengz fu-sux Ziouv nyei gong bun hnyangx jienv mingh, taux youh Ziouv Yesu nzuonx daaih. Ceng Ziouv Tin-Hungh, Ziouv maaih hatc maaz. Tov ken yie mingh tengx yie souv duqv wuonv. Laengz gaanv jienv mingh, ziepc zuoqv hnyouv zoux. Laengz zunc kuv fienx Ziouv gengh lorz haic. Ceng Ziouv Tin-Hungh, Ziouv maaih hatc maaz. Tov ken yie mingh tengx yie souv duqv wuonv. Laengz gaanv jienv mingh, ziepc zuoqv hnyouv zoux. Laengz zunc kuv fienx Ziouv gengh lorz haic. Laengz zunc kuv fienx Ziouv gengh lorz haic. Duqv yietv mienh muoz yietc zungv oc, haih longc hnyouv haic mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem mbuo nyei Iu-Mienh dienx taaih, dongh mv duqv buangh daaih duqv yietc nzunc haaix lauh haic. Laaix bun ziangh hoc meih gorngv waac zipv deix fin-saeng yaac zipv deix mienh muoz oc laaix. Ziouv youh gorx-kaeqv gengh haiz diuh nzung jiez gorn haiz jangx taux weic gorx, ceng Ziouv Tin-Hungh, Ziouv maaih hatc maaz. Jangx taux naaiv diuh nzung, haiz naaiv diuh nzung jangx taux wuic, jangx taux fin-saeng mbuo, jangx taux Yiem Fuqv fin-saeng, jangx taux Janx Fin fin-saeng mbuo duqv, yie mbuo yietc zungv duqv mingh gapv zunv yie mbuo wuic orn-lorqc a'hneiv oc. Maaih mienh yaac daaih wuic camv nyei. Hnamv daaih dangh oc fin-saeng mbuo oix jiu tong gorngv deix. Za'gengh yie oc, za'gengh yie Yiem Fuqv fin-saeng, Gu Lienh fin-saeng, Janx Fin fin-saeng oc. Fih hnangv nyei, za'gengh yie daaih yietc zungv fih hnangv nyei. Laengz zingh oc, laengz zingh Tin-Hungh, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic oc, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic. Yiem naaiv buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv orqc, 4 hlaax saeng 4, 2025, mbuo aengx daaih zueih yietv zueih nyeic nyei hoqc jienv Ging-Sou mingh orqc. Laengz jienv nyei yiem ih muonz mbuo aengx nzuonx taux oc. Ih muonz nyei fuqv fin-saeng oc, aengx mbenc yietc norm hoc-dauh orqc, gorngv taux Naa^aa^maan duqv zorc longx aengx caux jienv Ge^haa^si orqc. Mv baac Naa^aa^maan duqv zorc longx mv baac Ge^haa^si zuqc kouv. Hnangv nor mbuo hnamv daaih ih muonz maaih ziex nyungc nyei eix leiz longx haic njaaux taux mbuo orqc. Hnangv nor mienh muoz, a'hneiv zipv mbuo bieqc daaih buangh doic yiem naaiv mienh dienx taaih, mbuo bieqc daaih mv dungx la'kuqv oc, fih hnangv nyei chia sẻ zatv mingh fungx bun yietc zungv mienh muoz gorx-youz bieqc daaih juangc jienv buangh doic yiem naaiv dienx taaih orqc, gorx-kaeqv. Mbuo tengx jienv chia sẻ, tengx jienv chia sẻ bun ziex dauh mbuo haih duqv muangx Tin-Hungh nyei waac. Bueix njormh leiz-baaix hnangv gorngv zoux gong biaa hnoi dorng njang hnoi hnangv hnoi duqv hitv kuonx. Se juix Tin-Hungh nyei kuv fienx bun mienh duqv muangx haiz yaac orn mienh nyei hnyouv la'haaix. Laaix ndau wuov yie buatc ndau wuov maaih ziex dauh fin-saeng daaih taux norm wuic, nyei duqv meih uix mv nangc longx, beiv yie buatc ziex dauh fin-saeng nzuonx mingh buatc ninh hmien faix haic, mv deix i ziex hnoi naaic haic, duqv ninh ngorc hnaangx, daaih mv bun yaac hnaangx, kuv yaac mv bei, nzuonx ninh buatc hmien faix ni. Hmien faix naaic wuov ga'sie hlo. Daaih maaih maaih naaic gaax fin-saeng maaih mangc gaax hmien faix ga'sie hlo fai ga'sie hlo hmien faix fai. Hnangv naaiv nor dangh mbuo orqc bun qangx yaac buo dauh fin-saeng duqv jiu tong gorngv deix orqc, jiex daaih mangc gaax, jiex daaih mbuo aengx duqv dingh mingh norm leiz-baaix mv baac mbuo maaih orqc wuic orqc, maaih domh zuangx wuic, aengx jiex naaiv domh zuangx wuic mbuo aengx hoqc dienx taaih buangv 30 hnyangx hnamv daaih maaih ziex nyungc nyei naaiv dongh mbuo oix hneiv nyei oix jiu tong caux jienv laengz zingh Tin-Hungh fai caux jienv taan deix orqc. Hnangv naaiv nor, yaac fuqv fin-saeng aac, jiu tong caux mienh muoz yaac mangc gaax maaih hnyouv oix taan deix caux ih muonz oc. Orqc, laengz zingh Tin-Hungh bun maaih jangx aengx duqv daaih nqaang daaih buangh mienh muoz. Orqc, nduov gorngv taux Taiv-Guoqv nyei domh mienh wuic se laengz zingh Tin-Hungh duqv maaih qangx duqv daaih juangc jienv bieqc norm wuic. Laengz zingh Tin-Hungh buatc wuov kaeqv fin-saeng duqv dengx jienv zorng mbenc norm wuic gengh buatc wuov maaih njang-laangc haic. Liemh wuov dorngx la'haaix, liemh mbenc gong mbenc ga'naaiv longc la'haaix, yietc zungv gengh buatc wuov longx haic caux wuov maaih qangx duqv saauv taux Tin-Hungh nyei fuqv yiem dienx taaih buangv 30 hnyangx, bun taux mbuo yietc zungv buatc taux Tin-Hungh gengh zoux mbuo horngh nyei sic, gengh buatc taux Tin-Hungh gengh wuov hnamv mbuo Iu-Mienh, bun kuv fienx mingh taux dongh wuov aqc duqv, mv duqv qangx haiz kuv fienx nyei deic-bung orqc, wuov hungh jaa guon nyei deic-bung orqc, Saadaan guon nyei dorngx, mv baac Tin-Hungh longc dienx taaih mingh taux ninh mbuo, aengx duqv heuc ninh mbuo nzuonx daaih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, gengh duqv saauv taux deix fuqv gengh buatc wuov, buatc laengz zingh haic Tin-Hungh, buatc Tin-Hungh nyei en camv haic bun taux mbuo Iu-Mienh maah, hnangv wuov nzunc faaux nor, gengh duqv buatc hnangv nor. Liuz yaac duqv qangx taan Tin-Hungh nyei waac bun taux mienh muoz. Zien-zien oix haiz yiem mienh muoz lorqc, njaaux nyei mienh se oix haiz yiem mienh muoz gorngv nduov mienh muoz duqv hoqc hiuv haaix nyungc yiem norm wuic nyei fai, duqv Ging-Sou nyei waac haaix nor tengx mbuo zorng-mbenc mbuo ganh haih souv wuonv yiem naaiv ih jaax hnoi nyei lungh ndiev, aengx hnangv haaix nor haih tengx mbuo mbenc mbuo ganh daaih buangh Ziouv Yesu dongh ninh oix daaih nyei hnoi nor, oix haiz yiem mienh muoz wuov daaih wuic nyei, wuov duqv mangc wuov dienx taaih bungx cuotv nyei, duqv wuov zipv duqv haaix nyungc fai njaaux nyei jauv fai nor, oix haiz mienh muoz ga'camv deix aeqv. Laengz zingh oc, laengz zingh yietc fuqv fin-saeng orqc, duqv jiu tong caux mbuo mienh muoz. Nor mienh muoz dongh mbuo duqv daaih bieqc wuic orqc, caux jienv yangh zaux bieqc daaih caux jienv yiem wuic se maaih hnyouv jiu tong fiev deix, daaih mangc jiu tong deix bun mbuo hiuv oc. Mangc gaax fin-saeng mbuo zunh nyei doz maaih hnyouv duqv zipv nyei hnyouv fuqv orqc, hnangv naaic nor, mangc gaax duqv zipv haaix nyungc fuqv yiem naaiv norm wuic, dongh mbuo duqv bieqc wuic nyei, nongx duqv bieqc wuic nyei, dongh mbuo mangc yiem naaiv dienx taaih nyei oc, dongh Iu-Mienh dienx taaih duqv ziux cuotv yiem naaiv deix i buo hnoi nyei qangx orqc, yiem naaiv wuic, domh zuangx wuic naaiv, yiem naaiv Taiv deic souv wuonv mbenc ziangx buangh Ziouv. Yiem naaiv mbuo aengx juangc jienv hoqc dienx taaih buangv 30 hnyangx. Mienh muoz duqv mangc liuz, duqv zipv deix hnyouv fuqv, duqv buatc hnyouv oix juangc jienv ceng Tin-Hungh mborqv deix nzaangc daaih oc, mborqv deix nzaangc daaih jiu tong bun yie mbuo duqv hiuv oc. Hnangv naaic nor orqc, laengz zingh haic, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, dongh dauh dauh mbuo duqv caux jienv daaih bieqc wuic, yaac fih hnangv nyei dongh mv duqv bieqc wuic deix yaac mangc zimh yie wuov Iu-Mienh dienx taaih orqc. Hnangv naaic laengz zingh camv. Guv liemh fin-saeng ni, guv liemh fin-saeng mv duqv lamz zaux bieqc mv baac yangh guaix lungh daaih orqc, hnangv naaic norm fungx qiex fungx hmien daaih hnangv. Hnangv nor jiu tong caux deix mienh muoz. Yie se haiz caux jienv a'hneiv jienv youh lorqc liuz, buatc wuov yietc gau maaih wuic se kungx wuic hnangv, mv baac nzunc maaih dienx taaih hoqc dienx taaih nyei 30 hnyangx juangc jienv. Liuz buatc yaac hnangv jangx yaac fuqv fin-saeng gorngv nor, buatc wuov Zanc Fei fin-saeng ninh mbenc duqv fangx nzueic gau, yaauc gau liuz, mienh yaac camv gau, gengh a'hneiv gau. Yaac caux jienv a'hneiv lorqc, mv daan naaic wuov aengx duqv zorc wuov qiex nyei jauv orqc, yiem wuov speaker la'haaix nyei jauv daaih. Yie cingx ga'naaiv zorc liuz se bun zunh doz nyei jauv, nzung nyei jauv nyungc-nyungc nduov, aengx gauh nqaengc gauh kuh bieqc hnyouv bun yietc zungv bieqc wuic nyei mienh. Za'gengh a'hneiv gau liuz, cin duqv taux wuov mv baac hnyouv caux jienv nyei gengh a'hneiv haic. Laengz zingh Tin-Hungh weic naaiv. Laengz zingh dauh dauh gong-mienh, zunh doz nyei mienh, nduov mbenc wuic nyei mienh, dorh buoqc zaangc nyei yietc zungv dauh dauh zouv nyanc zouv hopv nyei. Yie mv duqv taux wuov mv baac daaih hiuv duqv kuv nyei orqc. Hnangv jangx gorngv a'nziaauc nor gengh nor, fin-saeng nzuonx jaa jaa nyei sou camv deix nyei ba'laqc. Laengz zingh oc. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, guv liemh fin-saeng, dongh duqv lamz zaux daaih mv baac yangh guaix lungh daaih oc, bieqc Zoom yaac jiu tong caux mienh muoz gorx-youz yiem wuov wuic orqc, hnangv naaic gengh longx hnyouv a'hneiv haic orqc. Hnangv naaic nor, nqa'haav laai Zanc Fin fin-saeng aac, laengz zingh fin-saeng yaac yietc duqv daaih taux naaiv Taiv deic caux jienv bieqc wuic yaac caux jienv taan Ging-Sou nyei waac orqc. Yiem naaiv wuic hnangv nor maaih deix daaih liuz hnangv nor aengx oix daaih fai daaih liuz aqv. Haiz jangx gorngv, jangx gorqv-kaeqv gorngv nor, kaeqv bun fin-saeng gorngv nor daaih ga'hmien faix nzengc. Jiu tong caux deix mienh muoz. Naaiv nyei zorqv yie mbuo yietc zungv mbuo mienh muoz, mbuo gengh haiz longx hnyouv haic, mbuo aengx duqv daaux nqaang nzuonx daaih gapv doic mbuo yiem mbuo Iu-Mienh dienx taaih. Da'yietv se laengz zingh taux wuov yiem Taiv deic naaiv fin-saeng mbuo dongh hnyouv gorn gong-mienh, yaac zipv yie mbuo maaih buonc duqv mingh caux jienv bieqc wuic, domh mienh domh zuangx wuic caux juangc jienv houc dienx taaih, za'gengh haiz orn duqv hnyouv. Liuz aqv, maaih ziex nzunc yie gorngv mbuox gorqv-kaeqv gaax wuov kaeqv fin-saeng gorngv, yie haiz mv maaih zingh nyeic daaih cuotv naaiv dienx taaih. Mv baac nzunc naaiv mingh taux Taiv Guoqv haiz maaih hnyouv qaqv camv. Ziex dauh ziex dauh dorc gorngv, o, yie mbuo duqv haiz, duqv haiz duqv buatc. Maaih deix mv gaengh buangh jiex fin-saeng mv baac nzunc duqv buangh duqv buatc duqv haiz cuotv yie wuov dienx taaih. Mbuo ziouc haiz maaih qaqv hnangv aqv. Yietv nyungc se dongh naaic. Nyeic daaih se yaac aengx duqv wuic baac liuz, houc dienx taaih baac liuz, aengx duqv wuov yiem dongh hnyouv gorn nyei gong-mienh, cang cing fin-saeng aengx dorh jienv mbuo mingh, mingh nziaauc yiem wuov Zingh Maix, mingh mangc wuov dorngx dauh mangc zangx, jeiv zangx, zueiz mungh cie lo haaix ziex nyungc haiz orn duqv hnyouv. Liuz, maaih yietc nyungc se mingh gau wuov kaeqv fin-saeng mbuo caux mbuo yietc zungv gong-mienh zoux bun hmien faix mingh. Hmien faix se weic haaix nyungc? Ga'sie hlo daaih tor, tor ndopv njorngh njiec hmien faix. Ga'sie hniev daaih ninh tor, tor hmien faix. Bieqc hnyouv, bieqc hnyouv aqv. Nzuonx daaih zuqc nziex borqv dongh nor ga'naaiv gorngv waac wuov, ninh ndaaux deix dien oc, weic zuqc ninh daaih mv taux. A'hneiv lorqc, laengz zingh mbuo yietc zungv gong-mienh daaux nqaang daaih se yaac laengz zingh aqv. Tin-Hungh bun yie duqv mingh taux buonc wuov Kaeqv fin-saeng mbuo zoux dienx taaih nyei gong, yiem nyei doic wuov zoux dienx taaih nyei gong nyei dorngx dauh, yaac duqv buatc wuov gong-mienh, maaih mbuo Iu-Mienh, maaih ziex fingx oc, Janx-Baeqc Miuh ziex fingx daaih haiz orn duqv hnyouv camv haic. Liuz taux buatc gorngv za'gengh Tin-Hungh longc wuov Zanc Fei fin-saeng nyei maengc weic fu-sux Tin-Hungh, zoux gau dienx taaih nyei gong ziang naaic, jaaix mun zueiz mv duqv aqv, mv baac zungv longc computer zungv oix zuqc souv jienv. Mv deix fangx naaiv buatc siou jienv daaih, yie oix siou liouh jienv, naaiv oix gorngv mbuox mienh muoz camv tengx jienv daux gaux. Naaiv buatc mv norm dorngx gengh haiz orn duqv hnyouv haic. Wuov fin-saeng siev maengc weic Tin-Hungh nyei gong, zoux gau zuqc zueiz mv duqv, zuqc oix zuqc souv jienv nor, longc computer mborqv nzaangc fiev nzaangc lo haaix hnangv. Buatc norm dorngx naaiv gengh setv mueiz nyei ziangh hoc yie hnamv taux naaic liuz, hnamv taux wuov Zanc Fei fin-saeng zoux nyei gong yiem dienx taaih, mv baac yie zungv haiz bun nqoi doic daux gaux zungv haiz mbuo nyei hnyouv mun haic, zungv haiz gorngv mv oix cuotv waac nyei wuov, za'gengh haiz orn duqv hnyouv haic. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, fin-saeng mbuo yietc zungv dauh dauh dongh mbuo duqv maaih qangx buangh doic yiem naaiv wuic. Hnangv nor ga'kaav lengc jeiv nyei oc, mbuo maaih diqv dien fangx daaih bungx taan diqv dien bun mienh muoz duqv buatc deix oc, gorngv yiem naaiv jiex daaih naaiv oc, dongh mbuo maaih wuic nyei ziangh hoc oc, naaiv maaih deix hnyungv fangx bun mienh muoz duqv zinh mangc diqv dien oc. O, naaiv maaih deix fangx oc, naaiv wuov dienx taaih nyei, zeiz naaiv wuov mbuo nyei wuic, wuic nyei fangx, ih zanc daaih mbuo buatc yiem naaiv oc, naaiv wuov, yiem naaiv wuic nyei fangx, se nqaapv duqv deix, maaih camv nyei, mv baac mbuo se zorqv deix daaih bun mienh muoz duqv buatc hnangv. Naaiv se yiem wuov wuic nyei dorngx oc. Ih hnyangx za'gengh laengz zingh laah, naaiv wuov mbuo mangc ga'nyiec nor, mbuo buatc naaiv wuov ga'naaiv ngorngv mbuo nyei lingc jeiv nyei laengz zingh taux ziex norm jiu-baang mienh muoz yiem naaiv Taiv deic nyei gorn yaac maaih, maaih ziex dauh mienh muoz hnamv Ziouv yaac tengx jienv, yaac lingc jeiv nyei laengz zingh huaav Meiv Guoqv nyei Iu-Mienh dongh hnyouv gorn ziex norm jiu-baang ninh mbuo gapv gapv jienv daaih fungx daaih. Se yie buatc nyaanh daaih taux gengh Tin-Hungh za'gengh hiuv duqv longc mbu'ziex daaih mbu'ziex nor za'gengh diex jaang horpc lorqc, za'gengh haih laengz zingh Tin-Hungh haic oc. Se ih hnyangx nyei qiex yaac nyei, se gorngv meih mbuo muangx wuov dienx taaih naaiv qiex yaac cuotv njang nyei yaac nyei nor se dongh mv deix ga'naaiv oc, se laengz zingh. Naaiv se naaiv yiem naaiv wuic la'haaix, naaiv wuov wuonh ceng oc, dorh leiz-baaix, fai laaih oc, dorh leiz-baaix, mienh muoz daaih camv nyei, daaih camv baeqv nyei. Yietc fuqv fin-saeng oc, zunh doz yaac maaih jienv wuov, ziepc fim fin-saeng yaac tengx zunh doz, tengx wuonh doz fin-saeng yaac tengx jienv zunh doz, benx Tin-Hungh jiu huv waac. Se gorngv mangc nqa'haav nor mbuo buatc wuov norm fangx nor buatc ga'liouh fin-saeng maaih wuov, maaih liuz zanc fin-saeng yaac maaih jienv longh cing fin-saeng yiem jienv, ninh mbuo yiem bieqc wuov Zoom daaih, bieqc naaiv dienx taaih. Aengx deix yaac fuqv fin-saeng, yie mbuo duqv nqaapv deix fangx nyei naaiv. Lai Jiem fin-saeng ninh ba'laqc zoux maux haic, ninh mv caux yie mbuo nqaapv fangx, ninh mingh cux nyei biauc. Ninh gong camv haic, ninh mv duqv, haiz yie mbuo duqv nqaapv fangx mingh. Maaih deix fin-saeng gorngv wuov oc, wuov, taux naaiv yie buatc yie mbuo ninh gorngv waac lorz ninh gorngv waac, gorngv wuov, buatc wuov dienx taaih hnangv, hnangv gorngv ih hnoi za'gengh buatc zienh aqv. Liuz gorngv kungx buatc njoix hnangv, ih hnoi za'gengh buatc zienh nanv buoz la'haaix. Nanv se mv deix wuov gox la'haaix oc, jiu-baang mienh muoz hnamv haic fin-saeng. Naaiv caux jienv wuov za'gengh fin-saeng caux wuov san cing fin-saeng nqaapv deix fangx, dongh buangv faah ziepc hnyangx nyei fangx norm dorngx oc. Se maaih deix fangx mbuo naaiv oc, mienh muoz, liuz naaiv hnamv daaih wuov maaih ziex nyungc nyei. Zeiz nyei, laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dongh muoz, laengz zingh Tin-Hungh yiem naaiv ih hnyangx oc, yiem naaiv ih hnyangx nziex maaih 300 oc, 300 nyei, 300 lengh deix baav nyei mienh muoz gorx-youz dongh muoz oc, dongh duqv daaih juangc jienv bieqc wuic. Laengz zingh Tin-Hungh ih hnyangx oc, mv gunv mbuo maaih mbenc qiex gorngv waac nyei ga'naaiv yaac longx liuz, mbuo aengx naetv jienv wuov buonc laangh nyei ga'naaiv aengx zoux bun mv nangc yuoqv liuz, laengz zingh wuov Singapore nyei jiu-baang doic ninh mbuo yaac bun duqv nyaanh daaih mbuo aengx nzaatv jienv setv oc, yiem wuov biauv-ngorh. Hnangv nor nor ziex nyungc aengx longx faaux oc. Hnangv naaic laengz zingh camv, laengz zingh oc Tin-Hungh yaac laengz bueix nyei dorngx oc, bueix nyei dorngx mbuo aengx maaih deix ga'naaiv dimc jienv, mau nyei oc. Hnangv naaiv nor laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, dongh wuov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh oc mienh muoz, dongh mbuo duqv juangc jienv. Hnangv nor dongh mbuo mv duqv daaih wuic wuov deix mbuo aengx da'nqaang nzuonx mingh mangc oc, weic zuqc yietc zungv nyei oc i buo hnoi nyei wuic naaic mbuo ziux cuotv yiem wuov Iu-Mienh dienx taaih. Hnamv daaih piatv yietc nzunc se dongh wuov 28 wuov ndorm oc, ga'kaeqv 28 wuov ndorm, yietc nzunc doz dongh wuov nziouv daaih zoux mv hingv bungx ziux wuov nor, wuov yiem fuqv fin-saeng zunh doz wuov nor se piatv daaih kangx hnangv wuov deix nor yietc zungv oc yiem wuov Iu-Mienh dienx taaih mbuo da'nqaang nzuonx mingh mangc oc. Hnangv naaiv nor oc, hnangv naaiv nor ndaangc ga'kaeqv maaih hnyouv fai? Ndau wuov aengx maaih norm fangx yiem naaiv oc, ndau wuov jangx caux fin-saeng gorngv naaiv, caux fin-saeng gorngv norm fangx naaiv se caux fin-saeng duqv daaih caux yie mbuo dienx taaih, caux yie mbuo gapv fangx, gapv norm fangx caux yie mbuo go mienh. Naaiv se norm fangx naaiv se maaih biei fingx mienh, maaih biei fingx liemh mbuo mienh caux jienv janx. Caux fin-saeng, caux jienv wuonh doz fin-saeng, mbuo hmuangv doic yietc zungv daaih taux naaiv haiz longc hnyouv haic lorqc. Caux jienv ndau wuov caux fin-saeng mingh i hmuangv daaih taux yie mbuo dienx taaih, daaih orn hnyouv yie mbuo, yietc daux gaux weic yie mbuo, yie mbuo za'gengh haiz longc hnyouv haic oc. Yie naaiv dienx taaih nor se duqv gapv norm fangx yie naaiv, se laengz zingh fin-saeng camv haic oc. Hnangv naaiv mienh muoz, hnangv mbuo ih muonz aengx duqv nzuonx daaih juangc jienv oc, aengx zuqc yietv zuqc nyeic nyei hoqc jienv Ging-Sou yietc kang jiex yietc kang. Hnangv naaiv nor norm ziangh hoc ndaangc mbuo oix jiez gorn oc, bun qangx yiem fuqv fin-saeng njaaux mbuo aengx gorngv taux Naa^aa^maan oc, duqv zorc longx mv baac Ge^haa^si zuqc kouv. Hnangv mbuo daux gaux weic yietc dauh mienh muoz oc, yietc dauh mienh muoz heuc oc naaiv Yunh Ziou oc, yiem Portland jiu-baang, haiz gorngv butv baengc mv nangc longx hnangv naaiv nor, juix norm ziangh hoc bun guv liemh fin-saeng oc, daux gaux weic naaiv dauh gorx-youz oc. Naaiv mbuo daux gaux oc. O Ziouv Tin-Hungh aac, ih zanc yie mbuo aengx yiem naaiv tov Ziouv yaac doz norm ziangh hoc yie mbuo yaac laengz zingh Ziouv nyei en ziex nyungc. Meih za'gengh peix fuqv nyei Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo haaix zanc yaac maaih lamh kaux maaih lamh bangc Ziouv, haaix zanc yaac buatc nduov lungh ndiev nyei maanc muotc se buatc Ziouv nyei buoz-dauh zeix cuotv daaih. Ziouv aac, meih za'gengh peix fuqv haic nyei Ziouv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Ih zanc tov Ziouv tengx ga'naaiv Yunh Ziou youz. Ninh yaac nduov benx yietc dauh hnamv Ziouv nyei mienh, hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Dongh ninh haih zoux nyei, ninh oix zoux weic Ziouv. Mv baac laaix baengc nyei jauv ninh benx stroke daaih liuz, aengx nduov janx aengx bun ndie yaac mv horpc nor, Ziouv zoux bun ninh nyei baengc aengx gauh nyauv. Ziouv aac, meih ganh dongh zeix yie mbuo daaih, meih ganh dongh buatc nzengc hiuv nzengc yie mbuo nyei sin zaangc nyei diuh diuh jaan nyei jauv. Ziouv aac, meih ganh zeix cuotv daaih yie mbuo haih bangc Ziouv, tengx yie mbuo. Ziouv aac, horpc Ziouv nyei za'eix tov nor, tov Ziouv ganh tengx jienv Yunh Ziou youz nyei baengc aengx gauh kuh yiem deix, bun janx haih tiuv duqv ndie horpc nyei, tengx ninh mv nangc kouv la'haaix, aengx haih duqv kuh yiem nyei mingh, dongh ninh haih zoux weic Ziouv nyei zoux wuov deix. Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv, tov Ziouv tengx. Aengx jiex mingh yaac tov Ziouv tengx jienv nyei dorc meih mbuo, ninh buo dauh dorn nyei hmuangv doic yietc zungv, mienh muoz-doic nduov nyei weiv duqv leih baamh gen caux Ziouv. Ziouv aac, tov Ziouv orn ninh mbuo dauh dauh nyei hnyouv oc, lengc jeiv nyei orn nyei dorc nyei hnyouv. Laengz zingh Ziouv nyei en oc. Ziouv, yie mbuo tov fungx bun Ziouv deix nyungc oc. Ziouv aac, maaih camv nyei mienh muoz yaac hnamv daaih mv duqv ninh mbuo qiemx nyei zorc nyei baengc, mv gunv baengc fai sic nyauv fai haaix nyungc yaac zeiz. Ziouv aac, ninh mbuo yiem Ziouv nyei nza'hmien, Ziouv ganh buatc nyei. Tov Ziouv oc, tengx dauh dauh dongh wuov qiemx nyei wuov deix. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Yie mbuo naaiv, tov Ziouv tengx jienv yaac fuqv fin-saeng ih ndorm njaaux nyei, tengx yie mbuo haih bieqc hnyouv dorh daaih longc mv deix njaaux nyei Ging-Sou nyei waac yiem yie mbuo nyei maengc yiem naaiv lungh ndiev. Dorh ziepc Ziouv nyei en oc. Mbuo naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Orqc, nor laaih dangh mbuonx jienv meih, wuov dangh nqa'haav laaih nor tov wuov fin-saeng mbuo daux gaux weic deix wuov ndau dongz nyei jauv. Wuov, yie mbuo Taiv deic mienh ndortv camv haic. Liuz nor yie mbuo nyei gong-mienh yiem Janx-Maan deic-bung, orqc, ninh yiem norm Mandalay, norm mungv naaic, dongh ndau dongz mbu'ndongx norm mungv naaic. Ninh nyei biauv mbaang nzengc, mv zeiz daaih ninh biauv janx, ninh biauv mbaang camv, mv baac mv dauh wuov yie mbuo janx nyei gong-mienh biauv mbaang mingh. Liuz nor wuov, ninh oix zuqc suiv mingh diex norm mungv yiem. Naaiv ninh mbuo gorngv norm mungv naaiv, ih zanc naaiv weic zuqc ih zanc ninh mbuo njoux ndau waac zorqv fai tengx ndau mbuo ndortv maengc nyei mienh daaih dorh mingh biopv fai dorh mingh buov, ninh mbuo zoux maiv hingh. Naaiv maaih mienh ndortv camv nor, ninh mbuo za'heix deix mienh aav dangh haih hnangv gorngv haih zoux ziex nyungc daaih bun mienh haih butv baengc. Yaac wuom yaac maiv nzengc la'haaix. Wuom yaac, wuom nyei ga'naaiv naaic yiem norm mungv naaic mbaaix waaic nzengc nyei, hopv wuom, wuom nzengc naaic zungv naanh duqv lorz duqv nor, maaih mienh biaux cuotv norm mungv mingh dinh norm mungv nor za'gengh camv haic. Ninh nor yie mbuo gong mienh yie mbuo heuc ninh biaux mingh dinh norm mungv ndaangc, bun hungh jaa fioux norm mungv nzengc nzengc, ninh maaih nqa'haav aengx ziouc nzuonx daaih zoux biauv yiem fai haaix nyungc. Za'gengh kouv haic, za'gengh kouv haic. Ninh nor jiex daaih i buo hnoi nyei dorngx wuov, ninh mbuo mv gaengh liemh zeih mv haih mingh haaix norm dorngx nor, cuotv ndau jauv-hlen daaih bueix ndau jauv-hlen. I buo muonz nor za'gengh buatc ninh mbuo kouv gorn ninh mbuo fangx daaih. Liuz nor dangh nqa'haav laai tov fih zaeng mbuo tengx jienv, mbuo laai jangx jienv oc, laai dangh nqa'haav tengx jienv. Hnangv naaiv dangh setv mueiz orqc, mbuo jangx jienv daux gaux weic ndau dongz nyei jauv Taiv deic, Janx-Maan-Guoqv orqc. Hnangv naaiv norm mbuo juix norm ziangh hoc oc, bun yietc fuqv fin-saeng dorh mbuo juangc jienv mangc Ging-Sou orqc. Ndau wuov aengx oix dorh jienv mienh muoz daaih hoqc Ging-Sou orqc. Ndau wuov yie mbenc daaih nyei hoc dauh se gorngv taux Naa^maan, ndau wuov duqv zorc longx liuz, mv baac Tin-Hungh nyei douc waac mienh nyei bou, Ge^haa^si, se zuqc kouv. Se mbuo mangc gaax hnangv nor. Jiex daaih wuov norm leiz-baaix se guei liuz fin-saeng duqv njaaux mi'aqv taux Naa^maan nyei jauv-louc. Mv baac ih hnoi yie aengx ndaangc mbuo gorngv taux Ge^haa^si nyei jauv, yaac dorh mbuo faan deix jauv. Nor tov kaeqv aengx dorh faaux dongh yie nqa'haav bun wuov kuaaiv oc. Fin-saeng gorngv jienv ndaangc, jangx jienv duqv zorqv faaux, daaih fin-saeng jienv ndaangc diuh mangc zorqv faaux oc. Se mbuo duqv hiuv taux gorngv ndau wuov Tin-Hungh nyei douc waac mienh, dongh wuov ih zanc mbuo hoqc jienv nyei ziangh hoc naaiv se yiem wuov Hungh Douh da'nyeic zeiv Hungh Douh oc, da'nyeic Hungh Douh da'hmz zaang, gorngv taux Tin-Hungh nyei douc waac mienh se benx ndau wuov E^li^saa oc. E^li^yaa duqv douc Tin-Hungh nyei waac liuz, Tin-Hungh duqv zipv ninh faaux lungh. Ninh duqv orn ndau wuov E^li^saa div ninh. Liuz mbuo duqv buatc taux Tin-Hungh yaac longc E^li^saa zoux mbuoqc horngh nyei sic, liuz douc Tin-Hungh nyei waac njaaux I^saa^laa^en Mienh, njaaux wuov Tin-Hungh nyei mienh. Hnangv naaic nor ih hnoi mbuo aengx borqv jienv mangc mingh taux ndau wuov yietc kang dongh wuov mv dauh Tin-Hungh nyei douc waac mienh E^li^saa zoux nyei mbuoqc horngh sic, maaih dorngx ndau wuov njaaux mbuo gengh longx haic nyei. Ndau wuov mbuo daaih mangc gaax Ging-Sou hnangv nor gorngv taux Naa^aa^maan duqv zorc longx, mv baac Ge^haa^si duqv zuqc kouv. Se yiem da'nyeic Hungh Douh ndau wuov da'hmz zaang, da'nyeic Hungh Douh da'hmz zaang. Mbuo mangc gaax, faan deix bun mienh muoz duqv buatc orqc, taux ndau wuov nyei jauv-louc. Ging-Sou gorngv, da'hmz zaang da'yietv yiemc, Naa^aa^maan zoux Silie Hungh nyei domh baeng-bieiv. Ninh nyei ziouv funx ninh zoux longx, zoux longc jienv nyei mienh, yaac taaih ninh. Eix leiz se ninh nyei hungh diex, dongh wuov Silie nyei hungh, taaih haic dauh baeng-bieiv, weic zuqc Ziouv longc ninh tengx Silie Guoqv duqv hingh. Ninh benx yietc dauh mborqv jaax henv nyei mienh, mv baac ninh butv gomh huv baengc. Mbuo duqv haiz jiex ndau wuov, gu'nyuoz fin-saeng duqv njaaux mbuo mi'aqv. Ninh se ndau wuov benx yietc dauh ndau wuov mborqv jaax henv haic, mv baac ninh zuqc gomh huv baengc. Gomh huv baengc se ndau wuov benx ndopv nyei baengc, ndau wuov jiex mienh nyei baengc se ndopv huv. Naaiv se benx yietc nyungc baengc ndau wuov gengh kouv haic yaac la'hlopv haic liuz yaac benx ndau wuov yietc nyungc ndau wuov baengc dongh wuov zinh ndaangc mbuo buatc taux gorngv haaix dauh zuiz Tin-Hungh nor, Tin-Hungh oix longc nyungc baengc mborqv njaaux ninh mbuo, benx bun ninh mbuo benx nyungc baengc. Nduov mbuo buatc taux se hnangv naaic. Liuz jiex mingh mangc da'nyeic yiemc, maaih nzunc Silie nyei ziex guanh baeng mingh mborqv I^saa^laa^en Deic-Bung wuov zanc, ninh mbuo caangv duqv dauh sieqv faix. Naaiv dauh sieqv faix fu-sux Naa^maan nyei auv. Wuov dauh sieqv gorngv mbuox ninh nyei ziouv, Naa^maan nyei auv, Feix duqv yie nyei ziouv mingh buangh yiem Saa^maa^lie nyei douc waac mienh. Naaiv dauh mienh haih zorc ninh nyei baengc longx. Naaiv se benx yietc dauh nduov wuov sieqv faix nyei, nduov wuov, wuov zanc Silie mingh mborqv nduov wuov I^saa^laa^en Deic-Bung caangv duqv dauh sieqv daaih, dauh daaih zoux nouh, dauh daaih zoux bou fu-sux nduov wuov dauh Naa^maan baeng-bieiv nyei auv. Mbuo buatc taux ninh yiem jienv naaic, nduov wuov zoux bou fu-sux ninh nyei ziouv. Mv baac ninh se benx yietc dauh nduov wuov hnamv Tin-Hungh yaac maaih hnyouv guangc zuiz bun mienh daaih mborqv mbuo deic-bung, caangv mbuo nziex dorh domh mienh, daix domh mienh, dorh mbuo mingh benx ninh mbuo nyei bou. Mv baac mv dauh sieqv naaiv ninh se benx nduov wuov haih hiuv duqv longc norm qangx zoux zingh ginx yaac maiv nduov wuov nipc win. Se mbuox nduov wuov ninh nyei bieiv gorngv, Yie buatc nyei ziouv butv gong huv baengc kouv haic, feix duqv ninh haih mingh taux wuov yie mbuo deic-bung, Saa^maa^lie Deic-Bung mingh buangh wuov yie mbuo douc waac mienh, Tin-Hungh nyei douc waac mienh, E^li^saa. E^li^saa haih zorc ninh longx, benx yietc norm zingh ginx. Mbuo yiem haaix mbuo maaih Tin-Hungh, mbuo horpc zuqc hnangv nor zoux zingh ginx, gorngv taux Tin-Hungh nyei qaqv weic tengx mbuo yiem fatv nyei mienh, bun ninh mbuo duqv haiz taux Ziouv Yesu nyei lingc nyei hatc maaz, haiz taux Tin-Hungh nyei lingc nyei hatc maaz. Hnangv dauh sieqv naaiv gengh longx haic. Mbuo aengx mangc mingh orqc. Da'feix yiemc, Naa^aa^maan ziouc mingh mbuox ninh nyei ziouv, Silie nyei hungh diex, Wuov dauh I^saa^laa^en sieqv hnangv haaix nor gorngv. Silie nyei hungh gorngv, Meih gunv mingh aqv maah! Yie ziouc fungx fienx mingh bun I^saa^laa^en nyei hungh. Naa^aa^maan ziouc cuotv jauv dorh jienv 210 joih nyaanh caux 43 joih jiem caux 10 yiemc lui-houx mingh. Ninh dorh mingh bun I^saa^laa^en nyei hungh wuov zeiv fienx hnangv naaiv nor gorngv, Yie fungx naaiv zeiv fienx caux yie nyei domh jien Naa^aa^maan mingh meih naaic weic tov meih zorc ninh nyei ndopv-huv baengc longx. Se wuov buatc taux gorngv hungh diex fungx fienx mingh bun wuov I^saa^laa^en nyei hungh, wuov tov I^saa^laa^en nyei hungh zorc wuov dauh Naa^aa^maan nyei gomv-huv baengc. Mbuo mangc gaax wuov I^saa^laa^en hungh diex zuqv fienx daaih ninh haaix nor gorngv, ninh haaix nor haiz. Mbuo mangc gaax orqc, mangc jiex mingh orqc. I^saa^laa^en nyei hungh doqc liuz naaiv zeiv fienx, ninh betv ninh nyei lui yaac gorngv, Yie zoux Tin-Hungh haih bun mienh daic, bun mienh nangh fai? Naaiv dauh mienh cingx fungx fienx heuc yie zorc naaiv dauh mienh nyei gomv-huv baengc longx. Mangc maah! Ninh kungx lorz sic caux yie nzaeng hnangv. Haeqv zuqc hungh diex gengh kouv haic orqc, weic zuqc wuov ninh mv haih, ninh gengh benx hungh diex mv baac ninh mv maaih nyungc lingc, mv maaih nyungc qaqv haih tengx mienh zorc gomv-huv baengc. Nor ninh wuov yaac maiv jangx taux yietc dangh gorngv taux wuov Tin-Hungh nyei douc waac mienh yiem ninh nyei deic-bung maaih Tin-Hungh nyei lingc haih zorc duqv zungv ndongc wuov dauh sieqv, dongh wuov mingh zoux ndongc wuov bou yiem wuov Silie deic-bung wuov, zungv hiuv duqv Tin-Hungh, yaac hiuv duqv Tin-Hungh nyei douc waac mienh, yaac hiuv duqv Tin-Hungh nyei qaqv, hiuv duqv I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh nyei hatc maaz nyei lingc. Hnangv naaic mbuo buatc hungh diex gengh ndongc wuov, gengh ndongc wuov maiv hiuv duqv taux Tin-Hungh ndongc dauh fu'jueiv, dongh wuov maaih hnyouv lorz Tin-Hungh wuov. Cingx daaih wuov dauh sieqv aeqv, bun maaih lamh hnamv nyei waac wuov dauh Naa^aa^maan nyei auv aengx caux Naa^aa^maan baeng-bieiv. Daaux nzuonx dauh hungh diex bun yietc aax mv lamh hnamv nyei waac caux da'nqaang daaih naaic gaax, wuov, yie benx Tin-Hungh fai? Yie haih bun mienh daic fai? Yie haih bun mienh nangh fai? Naaiv meih daaih lorz sic hnangv maah! Meih oix daaih mborqv yie mbuo deic-bung daaih, daaih eix lorz deix jauv daaih zoux hoic yie hnangv maah! Mv jangx taux gorngv nduov Tin-Hungh maaih lingc maaih qaqv maaih hatc maaz, kungx jangx taux ninh ganh nyei nza'hmien buonc hnangv. Se mbuo mienh hnangv nor, mbuo nduov wuov nzunc baav mbuo haiz mbuo hlo haic naaic, mbuo yietv gorngv taux haaix nyungc nor mbuo jangx taux mbuo ganh nyei qaqv, mbuo ganh nyei buonv-zeic hnangv. Nzunc hnoi maaih deix oix saaix ganh nyei buonv-zeic, maaih deix saaix mv cuotv yaac qiex jiez hnangv dauh hungh diex nor, gengh korv-lienh haic. Mv baac nduov wuov mbuo buatc taux, mbuo aengx mangc mingh oc. Da'betv, Tin-Hungh nyei mienh, E^li^saa, haiz gorngv hungh diex betv ninh nyei lui, ninh ziouc paaiv mienh mingh gorngv, Meih weic haaix diuc betv meih nyei lui? Gunv heuc naaiv dauh mienh daaih yie naaiv. Ninh ziouc hiuv duqv yiem I^saa^laa^en Deic-Bung maaih dauh douc waac mienh. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv nduov E^li^saa, Tin-Hungh nyei douc waac mienh, dongh wuov maaih Tin-Hungh nyei lingc caux ninh yiem, maaih Ziouv caux ninh yiem, ninh hnyouv oc, se gorngv hungh diex gorngv, Zoux haaix nyungc meih ziangh zuqc betv meih nyei lui? Mbuo I^saa^laa^en Mienh naaiv benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx maah, mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo maaih Tin-Hungh caux mbuo yiem nyei, mbuo mv zuqc ndongc naaic gamh nziex, mv zuqc ndongc naaic haeqv zuqc mbuo, mbuo maaih Tin-Hungh nyei. Hnangv naaic heuc ninh daaih naaiv, maaih yie benx Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Hnangv naaic nor mbuo buatc taux gorngv nduov wuov, Naa^aa^maan ziouc maaih lamh hnamv daaih aqv, ziouc hungx jienv nduov wuov E^li^saa nyei biauv mingh. Mbuo mangc gaax oc, mingh mangc borqv mingh. Naa^aa^maan ziouc dorh jienv ninh nyei yietc zungv maaz caux maaz-cie mingh dingh jienv E^li^saa nyei gaengh ndaangc. Mingh taux wuov ninh ziouc dorh jienv ninh maaz-cie, dorh jienv ninh maaz, dorh jienv ninh baeng, mingh dingh jienv E^li^saa, Tin-Hungh nyei douc waac mienh gaengh ndaangc. E^li^saa heuc dauh douc fienx mienh cuotv mingh mbuox Naa^aa^maan, baeng-bieiv, domh baeng-bieiv daaih taux ninh gaengh ndaangc, geh jienv maaz-cie daaih taux, zungv nduov wuov zuov jienv E^li^saa, heuc ninh cuotv daaih baaix ninh fai ni, fai zipv ninh fai ni, heuc ninh bieqc biauv fai ni. Mv baac E^li^saa mv hnangv nor. E^li^saa kungx heuc dauh ninh nyei bou cuotv mingh mbuox ninh, mbuox dauh Naa^aa^maan baeng-bieiv gorngv, Mingh Jor^ndaen Ndaaih nzaaux siec nzunc sin, meih nyei orv ziouc longx hnangv loz wuov nor, meih yaac cing-nzengc mi'aqv. Mbuox bou cuotv mingh mbuox ninh gorngv, Meih gunv hungx jienv Jor^ndaen Ndaaih mingh taux wuov ziemx wuom siec nzunc, cuotv daaih nor meih nyei gomh huv baengc longx aqv. Mbuo mangc gaax, Naa^aa^maan baeng-bieiv hnangv nor. 11 yiemc, mv baac Naa^aa^maan qiex jiez jienv mingh mi'aqv. Ninh gorngv, Yie laaic ninh oix cuotv daaih lorz yie, souv jienv daux gaux heuc Ziouv, ninh nyei Tin-Hungh, nyei mbuox, yaac hungx buoz yiem butv baengc nyei dorngx gu'nguaaic sung buoz, hmuangx buoz yiem butv baengc nyei dorngx gu'nguaaic zorc yie nyei gomh huv baengc longx. Ndaa^matv^gatc nyei ndaaih, Aa^mbaa^naa caux Faan^mbaa, maiv zeiz gauh longx I^saa^laa^en nyei diuh diuh wuom fai? Yie yiem wuov nzaaux yaac haih duqv cing-nzengc daaih mv zeiz? Ninh ziouc daaux sin qiex jiez jienv mingh mi'aqv. Gengh ziangh zoux duqv hlo haic orqc, zoux duqv maaih ndau wuov nernh haic, hnamv jienv mienh oix daaih fu-sux ninh, Aengx ninh gorngv wuov weic zuqc ninh ziangh duqv hlo haic, ziangh duqv nernh haic. Mv baac Tin-Hungh nyei mienh naaic gauh hlo jiex. Tin-Hungh nyei douc waac mienh, div Tin-Hungh ceix lungh ceix louh ceix maanc muotc wuov dauh naaic gauh hlo jiex. Ninh horpc zuqc zatv ninh ganh njiec yiem wuov dauh nyei nza'hmien, mv baac daauh nzuonx daaih ninh qiex jiez, ninh qiex jiez. Naaiv nyungc mienh naaiv ndau wuov ziex nzunc aqv, ndau wuov laaix ninh qiex jiez nyei jauv, ninh laaix duqv ninh gauh hlo Tin-Hungh fai Tin-Hungh oix zuqc tauv ninh fai naaic, ninh hnamv dorngc yaac. Jangx taux wuov maaih dauh laangh ziouv, ninh se maaih mengh hoc haic, maaih butv-zoih. Ninh mingh taux yietc dauh mienh lunx mienh, benx fin-saeng zunh doz yiem wuov jiu-baang, yiem ninh nyei laangz, jiu-baang faix nyei. Ninh gorngv ninh se zuqc mienv muoqv, zuqc mienv hoic kouv haic. Ninh oix wuov hnamv ziex nzunc oix mingh sienx Tin-Hungh, mv baac ninh haiz mbuoqc mv duqv mingh lorz dauh fu'jueiv. Fu'jueiv hnangv wuov naaic, mbuo nyei laangz, mienh jomc mienh nyei fu'jueiv daaih naaic gorngv zoux fin-saeng. Yie sienx Tin-Hungh mingh lorz ganh bung yaac go haic, mingh lorz ninh yaac haiz mbuoqc mv duqv, ninh benx fu'jueiv hnangv. Ziouc wuov mbuoqc mv duqv mingh lorz dauh fin-saeng. Diev jienv kouv ziex hnyangx, zuqc mienv morh, zuqc mienv muoqv ziex hnyangx, za'gau maaih hnoi naaic haiz gengh haiz diev mv duqv aqv, se oix zuqc mingh lorz aqv. Mingh lorz wuov dauh fu'jueiv fin-saeng, dorh ninh daux gaux sienx Yesu. Fu'jueiv fin-saeng gorngv, Nyaqc, yie mbuox mingh huaav dungz njoh daux gaux nor. Yaac mbuoqc mv duqv, yie daaih heuc, yie zatv yie ganh njiec daaih heuc meih naaiv zungv weih haic aqv, aengx gorngv heuc yie mingh huaav dungz njoh daux gaux. Yie maiv mingh naaic, da'nqaang qiex jiez jienv nzuonx biauv mingh. Aengx diev ziex hnyangx, diev mienv morh yietc hnyangx liuz, nzunc hnoi ninh gengh haiz diev kouv haic, ninh daaih taux heuc saeng gorngv, Nyaqc, dauh yie daux gaux zipv dangh Yesu, yie huaav dungz njoh yietc duqv, huaav jiex zeix yietc duqv, daaih mingh duqv nzengc. Yie laengz aqv, yie laengz zipv Yesu aqv. Fin-saeng ziouc gorngv mbuox ninh gorngv, Mv zuqc mingh lorqc, mbuo yiem naaiv daux gaux duqv naaic, yiem naaic biauv daux gaux weic ninh. Tengx ninh zipv Yesu liuz, ninh duqv mienv morh ninh, mienv bungx nqoi ninh, Tin-Hungh tengx ninh zunh mienv cuotv ninh, bun ninh longx daaih. Naaiv dauh Silie baeng-bieiv Naa^maan ninh fih hnangv nyei, kaav deix mi'aqv. Mv baac ninh nyei bou oc, Ging-Sou gorngv ninh nyei bou, mbuo mangc borqv mingh oc. Mv baac Naa^maan nyei bou mingh taux ninh nyei nza'hmien gorngv, Domh Gorx aac, se gorngv wuov dauh douc waac mienh heuc meih zoux yietc nyungc hlo nyei sic, Domh Gorx m'daaih zoux nyei mv zeiz? Hnangv naaic, ninh mbuox Domh Gorx mingh nzaaux ziouc cing-nzengc aqv. Meih mv zeiz gauh oix zuqc zoux fai? Hnangv naaic nor, wuov, mv dauh bou gauh haih hnamv, gauh haih hnamv, gauh hiuv duqv gorngv meih mv ndortv haaix nyungc niaa, meih ei jienv ninh waac mingh zoux dangh, daaih taux naaiv, daaih taux naaiv norm deic-bung daaih, meih nyei bou yaac gorngv, bou sieqv yaac gorngv maaih Tin-Hungh nyei lingc haih tengx meih zorc duqv longx, meih zungv daaih taux naaiv daaih. Daan meih ceng-hlo zoux maux naaic aeqv, ndau wuov zaangv jienv meih mengh dauh aeqv, kungx gorngv taux gorngv meih mbuoqc mv duqv naaic, laaix mbuoqc mv duqv norm dorngx naaic meih mv longx naaic, meih aengx da'nqaang meih butv jienv go huv baengc nzuonx naaic, zic duqv nyei fai aqv. Fai zatv ganh njiec daaih ei jienv Tin-Hungh nyei douc waac mienh mbuox meih naaic, ndau wuov mingh zienx dangh longx aqv fai aqv. Ninh mbuox meih zoux domh sic duqv mengh dauh mengh hoc nyei, meih ziouc gatv jienv zoux aqv. Mv baac meih, ninh kungx mbuox meih mingh ziemx wuom naaic, meih haiz faix haic fai, zic mv duqv meih zoux fai aqv. Cingx daaih meih mv oix zoux fai. Mv baac naaiv dauh bou mbuox ninh gorngv gauh horpc zuqc zoux faix nyei jauv liuz, zoux heh nyei duqv longx naaic gauh horpc zuqc zoux zeiz. Ninh hnamv taux joux waac daaih, ninh ziouc ei jienv, ninh ziouc ei jienv ndau wuov ninh nyei bou mbuox ninh, ndau wuov, mbuo aengx mangc mingh oc. Naa^maan ziouc ei jienv Tin-Hungh nyei mienh nyei waac njiec Jor^ndaen Ndaaih ziemx siec nzunc. Ninh nzuonx loz hnangv fu'jueiv nyei orv nor, ninh yaac cing-nzengc mi'aqv. ni. Weic kaux bangc ninh se haih hnamv duqv tong, ninh se zaangc zatv ganh njiec, ninh se ndau wuov laengz ei jienv zoux, ninh ziouc duqv buatc Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei lingc, Tin-Hungh nyei hatc maaz, hungh hec nyei jauv jiex mingh ziemx siec nzunc, siec nzunc, bun cing gorngv ninh oix zuqc longc sienx fim. Ninh oix zuqc mingh sienx fim, oix zuqc gengh duqv yunh nyei. Mv zeiz gorngv yietc nzunc cuotv daaih yie maiv longx, i buo nzunc cuotv daaih yie maiv longx, buatc cuotv haaix nyungc, ndau wuov ziouc, ndau wuov mv sienx aqv, ndortv sienx fim mi'aqv. Mv baac ninh se laengz ziemx taux siec nzunc, ninh ziouc gengh longx mi'aqv. Naaiv laengz zingh Tin-Hungh naaiv se njaaux mbuo, njaaux mbuo hiuv duqv gorngv sienx fim naaic mbuo gengh oix zuqc maaih noic nyei, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei leiz zoux, mv zeiz ei mbuo ganh nyei hnyouv. Mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei yietc nyeic zoux. Mbuo gan Tin-Hungh naaiv, mbuo zuqc ei Tin-Hungh nyei yietc nyeic, mv zeiz ei mbuo ganh nyei hnyouv hnamv cuotv. Hnangv naaic nor, ndau wuov Naamaan duqv zorc longx, mbuo buatc laengz zingh Tin-Hungh, ei jienv ndau wuov zingh ginx dongh ninh duqv haiz wuov sieqv gorngv mbuox ninh wuov, ninh gengh duqv zorc longx. Mbuo mangc gaax ndau wuov ninh duqv longx daaih ninh hnangv nor. Naamaan caux gan ninh nyei yietc zungv mienh nzuonx taux Tin-Hungh nyei mienh wuov, se E^li^saa wuov oc, nzuonx taux E^li^saa wuov, souv jienv E^li^saa nza'hmien gorngv, Ih zanc yie hiuv duqv yiem lungh ndiev maaih Tin-Hungh cuotv liuz yiem I^saa^laa^en Deic-Bung. Ih zanc tov zipv yie. Ih zanc yie hiuv duqv yiem lungh ndiev maiv maaih Tin-Hungh. Ih zanc yie hiuv duqv yiem lungh ndiev maiv maaih Tin-Hungh cuotv liuz yiem I^saa^laa^en Deic-Bung. I^saa^laa^en Deic-Bung maaih Tin-Hungh, ganh norm deic-bung, ganh norm dorngx wuov deix Tin-Hungh mv zeiz Tin-Hungh. Ih zanc Naamaan zieqv duqv naaic, hiuv duqv naaic. Ih zanc tov zipv yie, meih nyei bou oix jiu bun nyei zingh nyeic. Ninh dorh jienv zingh nyeic daaih, ninh oix tov E^li^saa zipv ninh zingh nyeic. E^li^saa dau, Yie ziangh jienv ziangh jienv nyei Ziouv, dongh yie fu-sux dauh laengz waac, yie maiv zipv yietc nyungc. Maiv gunv Naamaan qaqv tov ninh longc, ninh ngaengc jienv maiv longc. Mbuo buatc taux ndau wuov E^li^saa maiv zeiz fu-sux Tin-Hungh weic douh duqv nyaanh. Ninh mv zeiz fu-sux Tin-Hungh fai zoux Tin-Hungh gong weic ndau wuov douh baamh gen nyei cin zoih. Ninh zoux Tin-Hungh gong weic bun Tin-Hungh duqv njang-laangc, weic bun Tin-Hungh duqv, bun mienh camv duqv zieqv duqv Tin-Hungh, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh. Hnangv naaic ninh maiv zipv dauh Naamaan bun nyei zingh nyeic haaix nyungc. Se benx dauh ziepc zuoqv nyei wuov gong-mienh, Tin-Hungh nyei douc waac mienh se hnangv nor. Maaih hnyouv cing-nzengc, maaih hnyouv nduov ziepc zuoqv, maiv maaih hnyouv mauv zinh mauv nyaanh nyei jauv oc. Hnangv nor, mbuo mangc mingh oc. Mv baac nduov Ge^haa^si, ninh nduov buatc liuz deix nyaanh, ninh gengh haiz korv-fiqv haic, zoux nyungc nduov ninh nyei jeiv, E^li^saa, Tin-Hungh nyei douc waac mienh, mienh baeqc baeqc bun meih zingh nyeic ndongc naaic camv, jiem ndongc naaic camv, nyaanh yaac ndongc naaic camv, aengx mv gaux aengx lui-houx caux jienv ndongc naaic camv. Dorh daaih longc duqv ziex dorh maah, dorh daaih longc duqv maaiz, duqv lingh, duqv ndeic, duqv bou, duqv wuov saeng-kuv la'haaix yungz camv gorx-niaa, zoux hnyouv maiv longx, bingx jienv, tiux gan jienv mingh. Mv mbuox nduov E^li^saa hiuv, tiux gan jienv mingh. Ge^haa^si ziouc gaanv jienv gan Naamaan mingh. Naamaan buatc dauh mienh tiux jienv daaih, ninh ziouc njiec cie daaih zipv, njiec cie zipv. Ninh gorngv, Maaih haaix nyungc jauv fai? Ge^haa^si dau, Maiv maaih haaix nyungc lorqc. Yie nyei ziouv paaiv yie daaih gorngv, A'jang maaih i dauh wuov guanh douc waac mienh nyei mienh lunc mienh liemh E^faa^im nyei mbong aiv dorngx, yiem E^faa^im mbong aiv dorngx daaih, tov bun 21 joih nyaanh ninh mbuo caux i yiemc lui-houx. Gengh nduov zorng waac daaih nduov Naa^maan gorngv nduov, E^li^saa heuc ninh daaih. Weic zuqc wuov zanc aeqv, E^li^saa maiv longc deix zingh nyeic se weic zuqc mv gaengh maaih nduov deix i dauh mienh daaih. Ih zanc aeqv, maaih deix i dauh mienh daaih, E^faa^im mbong-aiv nyei mienh daaih taux nzunc hnoi aeqv, ninh mbuo qiemx zuqc ga'naaiv, yie zuqc nyei bieiv heuc yie tiux jienv daaih zorqv meih nyei zingh nyeic. Ninh gorngv ziangx gorngv nduov, tov 21 joih nyaanh caux i yiemc lui-houx. Hnangv nor gorngv, mbuo mangc borqv mingh oc. Nduov 24 yiemc. Taux mbong-aiv Ge^haa^si zorqv bou lamh nyei ga'naaiv hietv jienv biauv ziouc heuc wuov deix bou nzuonx. Ninh mbuo yaac nzuonx mi'aqv. Nqa'haav ninh bieqc mingh souv jienv ninh nyei ziouv, E^li^saa, nyei nza'hmien. Nzunc hnoi ninh duqv deix ga'naaiv daaih, ninh ziouc dorh jienv nzuonx, ninh ziouc zunc ninh bou nzuonx liuz, nzunc hnoi ninh ziouc nduov, yietv zorqv deix ga'naaiv yiem jienv ninh ganh nyei biauv aqv, bun ninh ganh longc aqv. Nzunc hnoi ninh duqv deix ga'naaiv bingx jienv wuov biauv, mingh buangh ninh nyei bieiv, E^li^saa, Tin-Hungh nyei douc waac mienh aqv. Mbuo buatc taux hnangv nor. Nqa'haav ninh bieqc mingh souv jienv ninh nyei ziouv, E^li^saa, nyei nza'hmien. Daamv hlo haic, wuov ninh hiuv duqv gorngv ninh maiv hnamv longx, maiv hnamv muonc yietc deix. Mangc gaax, gomh huv baengc zungv haih zorc longx. Wuov dauh Tin-Hungh naaiv ninh buatc nzengc mbuo nyei hnyouv, buatc mbuo hnamv nyei jauv, buatc nzengc mbuo nyei mauv nyaanh, gorngv-baeqc nduov nyei sic naaic. Wuov dauh Ziouv Tin-Hungh dongh haih zorc Naa^maan nyei gomh huv baengc longx naaiv, ninh ceix hnyouv hiuv. E^li^saa, Tin-Hungh nyei douc waac mienh, duqv longc Tin-Hungh nyei qaqv haih zorc duqv naaiv, ceix hnyouv maiv hiuv, ceix hnyouv meih haih bingx duqv jienv deix jauv nyei aqv. Mbuo maiv hnamv longx, mv hnamv longx yietc deix dauh lov, dauh Ge^haa^si dauh bou naaiv, daamv hlo gaamv duqv aengx da'nqaang mingh souv jienv E^li^saa nza'hmien. E^li^saa naaic gaax ninh, E^li^saa naaic ninh, naaic Ge^haa^si oc, Ge^haa^si aac, meih mingh haaix nzuonx? Mbuo mangc gaax, Ge^haa^si hnangv dau. Nzunc hnoi gengh naaic zaqc, meih mingh haaix nzuonx? Ge^haa^si dau, Yie, meih nyei bou, maiv mingh haaix. Mingh haaix lorqc? Yie mingh haaix ndau niaa? Aengx gorngv-baeqc jaa jienv. Mv baac E^li^saa gorngv mbuox ninh, Wuov dauh mienh daaux sin daaih zipv meih nyei ziangh hoc, yie nyei hnyouv maiv caux meih mingh fai? Ih zanc yie taux ziangh hoc, ih zanc se taux ziangh hoc zipv nyaanh, zipv lui-houx fai zipv ga'lanv huingx, a'ngunc huingx, ngongh guanh, ba'gi yungh guanh, nouh gauv nouh bueix nyei ziangh hoc fai? Gengh benx waac naaic dongh wuov, yie hnamv daaih gorngv benx yie norm ziangh hoc zaux mau nzengc, maiv qaqv maiv haih souv dingc aqv. Zuqc wuov Tin-Hungh hiuv nzengc, E^li^saa hiuv nzengc, gorngv mbuox ninh, Meih hnamv jienv meih duqv nyaanh daaih duqv maaiz jaa-dingh jaa-dorngx aqv fai, maaiz huingx, a'ngunc huingx aqv fai, meih hnamv jienv meih butv zoih aqv fai, meih ih zanc naaic benx daaih butv zoih mienh aqv fai, duqv ziangh lui-houx zuqv aqv fai, maaih ga'lanv huingx aqv fai, maaih a'ngunc huingx aqv fai, maaih ngongh guanh aqv fai, maaih ba'gi yungh guanh aqv, meih nyei nyaanh gaux duqv maaiz deix ga'naaiv daaih bun meih longc aqv fai, maaih nouh gauv nouh bueix aqv loh. Nzunc hnoi mv zuqc zoux E^li^saa nyei nouh loh, mv zuqc zoux E^li^saa nyei bou, mv zuqc caux E^li^saa fu-sux Tin-Hungh aqv. Hnangv nor fai? Mbuo mangc gaax, ziex nzunc mbuo hnamv nyei jauv, hnamv dorngc, mbuo maiv longc Tin-Hungh, mbuo ei mbuo ganh nyei hnyouv zoux pienx nyei sic. Maaih deix mingh zoux in za'eix, maaih deix mingh zoux ยาบ้า nyei za'eix, maaih deix mingh zoux กัญชา nyei za'eix, maaih deix mingh ndongc wuov nimc mienh nyei ga'naaiv, maaih deix mingh pienx mienh, hnamv jienv haih bingx duqv mbuox Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh hiuv nzengc mbuo nyei hnyouv, buatc nzengc mbuo. Mbuo mauv jienv gorngv, O, yie duqv nzunc naaiv yie benx butv zoih mienh aqv, yie mv gunv aqv, Tin-Hungh nyei jauv yie mv gunv aqv. Mbuo mangc gaax, naaiv nzunc naaiv daaih hnangv naaiv Ge^haa^si nor, mbuo dingc hnyouv zoux nyei jauv hnangv Ge^haa^si nor, mbuo hnamv dorngc, mbuo m'zing hmuangx buatc nyaanh liuz, m'zing hmuangx m'zing jieqv, bun mbuo mingh mauv deix liuz mv gunv taux Tin-Hungh. Setv mueiz mbuo mangc gaax, mbuo hnamv jienv mbuo gengh butv zoih aqv fai, mbuo gengh duqv nzunc nor mbuo gengh benx mienh aqv fai. Mv baac mbuo mangc gaax Tin-Hungh haaix nor zoux oc. Mangc borqv mingh oc. 27 yiemc, Weic naaiv Naa^aa^maan nyei gomh-huv baengc ziouc jiex. Meih caux meih nyei zeiv-fun yietc liuz oix butv, ziouc yiem E^li^saa nyei nza'hmien cuotv mingh. Ninh butv gomh-huv baengc, ninh nyei ndopv mbopv baeqc nyei hnangv sorng nor. Dauh Naa^aa^maan nyei gomh-huv baengc jiex ninh, weic zuqc ninh mauv nyaanh aengx gomh-baeqc, ninh aengx mauv deix nyaanh, mueic jieqv deix nyaanh daaih ninh mingh nduov Tin-Hungh nyei mienh, ninh ziouc zuqc deix baengc jiex ninh. Benx gomh-huv baengc. Hnangv naaic nor, mbuo buatc taux gorngv wuov gomh-huv baengc se yiem Ging-Sou mbuo buatc taux gorngv benx yietc nyungc Tin-Hungh longc mborqv njaaux mv muangx waac nyei mienh. Naaiv mbuo buatc taux Ge^haa^si butv gomh-huv baengc nzunc maiv daan ninh hnangv, benx ninh zeiv-fun haic caux jienv. Yiem ninh nyei fu'jueiv zeiv-fun yietc zungv butv naaiv gomh-huv baengc. Ninh zuqc yiem E^li^saa nza'hmien cuotv mingh nyei ziangh hoc, ninh nyei sin mbopv baeqc hnangv sorng nor, ninh ndopv benx hnangv wuov dauh Naa^aa^maan, Silie nyei baeng-bieiv zinh ndaangc benx wuov nor. Wuov dauh Janx lorz jienv Tin-Hungh daaih, nduov maaih hnyouv mbuoqc Tin-Hungh, laengz zatv ganh njiec setv mueiz duqv zorc longx. Maaih wuov dauh aqv, corc caux jienv nduov Tin-Hungh nyei douc waac mienh, E^li^saa, yiem fu-sux Tin-Hungh. Wuov dauh njaaux ninh fu-sux Tin-Hungh, wuov dauh zoux mbuoqc horngh nyei sic bun ninh duqv buatc, mv baac ninh mv muangx Tin-Hungh nyei waac, weic mauv nyaanh yietc dangh hnangv hmien hmuangx mingh zoux, mingh nduov wuov dauh Janx nyei nyaanh daaih, aengx bingx jienv, aengx gorngv ninh mv duqv zoux. Setv mueiz Tin-Hungh buatc, Tin-Hungh mborqv njaaux ninh, benx yietc kang nyei mborqv njaaux nyei jauv. Mienh muoz-doic, mbuo buatc taux gorngv gomh-huv baengc naaiv benx Tin-Hungh longc mborqv njaaux mienh nyei baengc yiem loz-ngaengc buv oc. Beiv hnangv wuov Mose nyei domh dorc Mi^li^am, Mi^li^am caux jienv doix-dekc Mose, liuz mbuo buatc taux gorngv nduov Mi^li^am butv gomh-huv baengc. Yu^ndaa nyei yietc dauh hungh heuc U^si^yaa. U^si^yaa yaac benx dauh hungh diex. Tin-Hungh ceix fuqv ninh, ninh se naaic maux, maux daaih nzunc hnoi ninh nduov bieqc Ziouv nyei singx dinc mingh buov hung. Buov hung naaic mv zeiz ninh nyei gong. Buov hung naaic benx domh sai mienh nyei gong. Ninh horpc zuqc bun domh sai mienh nduov saa uix liuz, gengh maaih lingc maaih leiz benx nduov Lewi wuov fingx haih duqv maaih leiz buov hung yiem singx dinc. Mv baac U^si^yaa hungh diex ninh ganh oix zoux. Wuov deix nduov domh sai mienh kuinx ninh gorngv, naaic mv zeiz meih nyei gong, mv kuv zoux. Aengx qiex jiez wuov deix domh sai mienh zorqv hungh louh daaih buov hung. Mbuo buatc Ging-Sou gorngv taux gorngv U^si^yaa butv gomh-huv baengc wuov zanc, ninh ziouc butv gomh-huv baengc ninh biorngh, nduov domh sai mienh zunc ninh cuotv singx dinc. Ninh cuotv singx dinc, ninh butv gomh-huv baengc taux daic. Hnangv nor mbuo buatc taux Ging-Sou I^saa^yaa 6 zaang gorngv taux U^si^yaa daic wuov zanc, Tin-Hungh heuc nduov I^saa^yaa fu-sux Tin-Hungh. Buatc taux naaic, hnangv naaic, gomh-huv baengc se benx yietc nyungc baengc, se benx la'hlopv nyei baengc, yaac benx nduov wuov ziangv taux zuiz, ziangv taux zuiz. Yiem Siang-Ngaengc Buv hnangv naaiv mbuo buatc taux gorngv wuov, mv baac Tin-Hungh nyei en haih nzaaux haih zorc duqv mbuo longx nyei. Mbuo maaih zuiz haaix la'hlopv yiem mbuo nyei maengc, se gorngv mbuo nyiemc ganh zoux faix, zatv ganh njiec, tov Tin-Hungh, mbuo nyei zuiz haih duqv nzaaux nzengc. Ziouv Yesu benx wuov nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, siex cuotv mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih benx yietc dauh cing-nzengc nyei mienh hnangv wuov Naa^aa^maan nor duqv nyei. Mv baac se gorngv mbuo benx yietc dauh wuov mv muangx waac, se aengx baamz zuiz, aengx doix-dekc Tin-Hungh, mbuo zungv oix zuqc dingc zuiz hnangv wuov Ge^haa^si nor. Hnangv nor, tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo oc, mbuo duqv hoqc hiuv seix jauv se hnangv nor. Meih guon jienv maiv oc laah. Nor laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo daaih juangc jienv oc, aengx faanh fei daaih mangc taux Naa^aa^maan buangh nyei baengc oc. Liuz Naa^aa^maan yaac duqv zorc longx. Mbuo buatc taux gorngv yietc nyungc nyei eix leiz fai nyungc zeiv dongh bun mbuo duqv buatc, bun mbuo duqv hoqc hiuv se i nyungc oc, dongh yie aengx dorh daaih taan tipv deix se mbuo buatc taux gorngv Naa^aa^maan oc, ninh zatv ganh njiec nyei ziangh hoc ninh duqv bou faaux, ninh duqv zorc longx, ninh nyei koux-houv baengc duqv zorc longx oc. Mv baac mbuo mangc taux yietc dauh nyei maengc Ge^haa^si hnangv nor, mueic jieqv mauv ga'naaiv, nqa'haav ninh ganh hnangv nor oix zuqc butv koux-houv baengc weic ninh gorngv-baeqc nyei jauv oc. Liuz laengz jeiv nyei mbuo aengx jangx taux Ge^haa^si oc, ninh gorngv-baeqc liuz nqa'haav, ninh gorngv-baeqc E^li^saa liuz nqa'haav ninh ganh aengx butv koux-houv baengc. Liuz jangx taux Aa^naa^nie caux Sapv^fi^laa jangx duqv nyei fai yiem Gong-Zoh sou fih hnangv nyei ninh mbuo yaac gorngv-baeqc oc, weic gorngv-baeqc nyei jauv zuqc bun ninh mbuo i hmuangv zuqc oix zuqc guangc maengc, i hmuangv zuqc oix zuqc daic nzengc. Nor mienh muoz mbuo hiuv duqv gorngv yietc nyungc Tin-Hungh gunv jienv, Tin-Hungh buatc nyungc-nyungc oc. Hnangv naaiv nor mbuo oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh zoux nyungc-nyungc nyei jauv. Mbuo hiuv duqv gorngv baamh mienh mv buatc, mv baac Tin-Hungh buatc. Setv mueiz mbuo ganh oix zuqc ndaam-dorng dongh mbuo zoux nyei, mbuo zoux nyei buonc mbuo zuqc ndaam-dorng. Hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo oc, bun mbuo oix zuqc gamh nziex, gamh nziex Tin-Hungh oc, hnangv naaiv taaih Tin-Hungh. Nor ga'liemh fin-saeng aac, hnangv nor ih muonz nyei Ging-Sou fin-saeng aengx duqv zipv deix hnyouv fai aengx jaa deix hnyouv oc. Yie duqv zipv se jangx taux Naa^aa^maan ganh caux naaic Ge^haa^si lorqc. Naa^aa^maan naaic ninh benx I^saa^laa^en Mienh nor, ninh se mv maaih mengh, mv baac zuqc ninh ganh benx ganh fingx mienh. Mv baac yiem Silie ninh benx maaih lingc nyei mienh, maaih hatc maaz nyei mienh. Ninh hnamv jienv mienh taaih ninh longx, hnamv daaih hnangv yiem ninh ganh nyei deic-bung duqv mienh taaih, mv baac mv norm dorngx ninh oix zuqc taux ziangh hoc naaiv ninh oix zuqc zatv ninh ganh njiec. Aengx ninh yaac nduov wuov, hnangv yie fuqv fin-saeng gorngv nor, maaih ninh bou kuinx ninh, ninh bou yaac nyei hnyouv yaac gauh horpc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, yiem pou-tong mienh nyei nza'hmien. Naa^aa^maan yaac longx yietc diuc ninh yaac maiv gunv ninh mv oix, mv baac ninh muangx ninh nyei bou nyei waac zatv njiec, ei Tin-Hungh nyei waac zoux, duqv ninh baengc zorc longx naaiv, benx longx haic nyei dorngx bun mbuo yietc zungv hoqc duqv nduov. Mbuo haih ngaengc nyei nyungc jauv nyei, mv baac se gorngv mbuo ngaengc Tin-Hungh nor, nduov mbuo mv haih duqv longx. Maaih ziex nyungc kuei zuqc mbuo ganh gorngv mbuo ngaengc hnangv naaiv. Naa^aa^maan se gorngv ninh ngaengc maiv muangx Tin-Hungh nyei bou nyei waac nor, ninh aengx nyiex jienv ninh gong-huv mingh yietc seix aqv. Mv baac ninh zatv ninh ganh njiec daaih muangx. Naaiv se dongh mbuo ziangh hoc jauv. Mv baac Ge^haa^si se mauv zinh nyaanh nyei ga'naaiv, mauv baamh gen nyei ga'naaiv. Mv daan mauv, ninh aengx weic nimc lorqc, weic gorngv-baeqc nimc daaih nduov wuov, liuz ninh nqa'haav ninh ganh yietc zuqc kouv yietc seix. Nduov wuov, naaiv jangx tengx mbuo jangx taux nziex mbuo ih zanc gorngv-baeqc mbuo duqv nyaanh fai mbuo mv butv gong-huv lorqc, mv baac mbuo mv haih duqv longx gorngv mbuo mv caux Tin-Hungh zoux horpc. Naaiv benx dongh wuov mbuo mauv nyei jauv, mauv mbuo ganh nyei nza'hmien duqv longx, mbuo ziex nzunc nqa'haav mbuo buangh nyaanh. Baamh gen nyei jauv se mv zeiz tengx mbuo haih duqv njien-youh yietc seix. se nziex mbuo duqv douc baav mv bei mv baac hoic mbuo gauh camv jiex oc. Se tengx mbuo dauh dauh jangx jiez gorngv cin-maanc mv dungx zuqc nyei nyungc zoux mauv, bingx jienv nduqc zorqv ga'naaiv nyei jauv oc. Baac Tin-Hungh buatc nyei, ninh nyei ziouv, E^li^saa buatc nyei mv haih bingx mv mbuox Tin-Hungh oc. Laengz zingh oc. Laengz zingh oc, laengz zingh oc. Guv liemh fin-saeng yaac fih hnangv nyei aengx jaa tip bun mbuo hnamv taux oc. Hnangv naaiv nor mbuo zuqc hiuv liuz mbuo zuqc dorh mingh mbungh longx gamh nziex Tin-Hungh oc, longx yiem mbuo nyei maengc oc. Janx fin-saeng aac, fin-saeng ni, ih muonz nyei Ging-Sou duqv zipv deix haaix nyungc oc? Laengz zingh aqv. Yaac fu fin-saeng die njaaux, gorngv duqv muonc yaac gorngv duqv yaauc mbuo se laengz zingh Tin-Hungh naaiv. Mbuo nyei ziangh hoc yaac mv bun leiz mbuo mi'aqv. Yie mv jaa oc, yie mv jaa oc. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh die njaaux duqv longx. Laengz zingh oc, laengz zingh janx fin-saeng oc, yaac fih hnangv nyei duqv daaih caux jienv mbuo mv benx hnyungv oc, mbuo daaih caux yie mbuo mienh doic mbienx jienv oc, bun hnyouv qaqv mbuo nyei domh fin-saeng. Nor gorngv kaeqv ni, gorngv kaeqv. Laaih ndau wuov zien-zien maiv hiuv jaa nor se laengz zingh yie fu fin-saeng mv baac maaih waac naaic hnangv gorngv, yie haiz peix fu haic hnangv gorngv taux naaiv Ge^haa^si nyei maengc naaic za'gengh maaih hnangv ih jaax jiu-baang mienh haih hnangv Ge^haa^si nyei fai? Weic zuqc ninh buatc ndau wuov Naa^haa^maan duqv zorc longx nyei deix baengc, ninh ganh ninh m'zing buatc jienv, mv baac ninh duqv naaic se Tin-Hungh nyei domh qaqv, mv baac ninh ganh zungv mv gamh nziex Tin-Hungh. Ninh se aengx mingh gumh-baeqc, aengx gorngv ndau wuov haih mueic jieqv nyaanh nyei jauv la'haaix. Naaiv naaiv se benx gamh nziex haic nyei hnyouv nyei, yie haiz maaih norm waac naaic, haiz maaih mv nyungc mienh yiem naaiv jiu-baang nyei ih jaax lungh ndiev nyei fai, mbuo nyei maengc haiz hnangv nor nyei fai, haiz gamh nziex haic. Dongh norm dorngx lorqc, yie haiz za'gengh haiz peix fu haic, dongh Ge^haa^si nyei maengc naaic weic haaix diuc ninh kov loqc buatc liuz zungv mv duqv jiex luc jiex hnoi, yietc i hnoi fai, fai mv taux yietc hnoi fai, ninh hnyouv haih se haih tiuv nzuonx ndongc naaic, haiz gengh haiz gamh nziex haic nyei hnyouv. Da'faanh deix waac naaic haiz peix fu haic nyei, peix fu haic. Ge^haa^si nyei maengc. Ziex nyei, ga'kaeqv gorngv taux Ge^haa^si nyei maengc nor, ninh gengh buatc camv orqc, weic zuqc ninh caux E^li^saa yiem lauh ndaauv. Hnangv nor nor, mbuoqc horngh nyei jauv ninh duqv buatc, buatc daaih lauh ndaauv, buatc daaih camv orqc. Mv baac yie nyungc nyei hnyouv se laaix zuqc hnamv daaih hnyouv mauv, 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 mauv naaiv deix zinh zoih orqc, mauv naaiv deix zinh nyaanh, mauv naaiv deix domh lui orqc. Hnangv nor fih hnangv nyei, ih jaax hnoi yaac tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo yiem naaiv baamh gen lungh ndiev jiex nzunc orqc, mbuo ganh yaac fih hnangv nyei lorqc. Mbuo ganh yaac fih hnangv nyei ziex dauh nzunc baav mbuo haih mauv, ziex dauh jiu-baang doic mbuo haih mauv, fai ziex dauh fin-saeng, ziex dauh gong-mienh yaac fih hnangv nyei haih ndortv njiec naaiv deix jauv. Hnangv nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mienh muoz, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo yietc zungv orqc, bun mbuo haih zuqc gingv, tov Tin-Hungh tengx jienv bun mbuo orqc, hnangv nor bun mbuo jiex zuqc borngz taux hingh orqc, mv dungx bun Saadaan longc qangx daaih orqc, longc qangx fai daaih nduov mbuo orqc, longc ziex nyungc za'eix daaih nduov mbuo orqc. Hnangv nor, nor yie fu fin-saeng aac, nqa'haav laai fin-saeng aengx oix jaa deix hnyouv ndaangc mbuo guon mingh ziangh hoc. Jangx taux kaeqv yie waac naaic lorqc, wuov kaeqv fin-saeng waac naaic gorngv naaic gaax zanc jiu-baang haih maaih nyungc mienh hnangv nor yie fai Ge^haa^si fai. O, nduov wuov gengh nduov wuov yietv buatc nyaanh liuz m'zing hmuangx, la'kuqv nzengc, gamh nziex Tin-Hungh la'kuqv nzengc, nduov wuov naaiv dorngc Tin-Hungh nyei jauv fai naaiv nduov wuov Tin-Hungh mv a'hneiv fai naaic deix la'kuqv nzengc. Weic mbuo nyei apv eix maaih deix gengh maaih hnangv nor nyei, mv horpc zuqc maaih, mv baac gengh buatc corc maaih nyei. Maaih dauh nduov wuov ninh nyei, nduov wuov dauh dauh auv ninh longc daaih ninh mborqv gorx nduov wuov za'naaic mv nzang mingh, mingh longc ganh dauh auv daaih, ganh dauh auv za'naaic aengx nduov wuov butv baengc mbaix daaih. Ninh gorngv ninh longc da'nyeic dauh auv daaih goux dauh dauh auv naaic, dauh dauh auv zungv mv gaengh daic, ninh mingh longc da'nyeic dauh auv. Nzunc hnoi da'nyeic dauh auv aengx butv baengc mbaix, ninh corc gorngv nduov wuov, o, naaiv nduov wuov ninh zoux mv horpc, ninh daaih zuqc ndaam-dorng deix jauv. Mv baac ih zanc aengx haiz lorz da'nyeic dauh auv butv baengc mbaix, aengx lorz da'faam dauh auv, corc mv gaengh daic. Hnangv naaic yaac maaih nyei, mienh muoz-doic aac. Ninh ganh haih gorngv nyei, gorngv Tin-Hungh mborqv njaaux ninh, mv baac ninh corc aengx mingh lorz nyei. Mbuo gengh tengx ninh gamh nziex haic, nduov wuov aengx deix nzunc nyei mborqv njaaux naaic gengh, nduov wuov tov Tin-Hungh bun ninh haih duqv zieqv daaih, mv baac ninh mv zieqv, zuqc ninh nduov wuov maaih hnyouv mauv nyei jauv daaih. Hnangv naaic tov Tin-Hungh tengx mbuo, Tengx mbuo gengh oix zuqc faix fim, ndau wuov mv dungx bun zinh nyaanh nyei jauv, gauh maaih jaax-zinh, mbuo Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv, dongh ninh hnamv mbuo wuov, mv dungx bun haaix nyungc daaih bun mbuo la'kuqv gorngv Tin-Hungh zanc-zanc mangc jienv mbuo nyei. Mbuo gengh oix zuqc ziepc zuoqv hnyouv yiem Tin-Hungh nza'hmien, mv maaih pienx nyei jauv. Wuov mbuo duqv buatc taux Tin-Hungh nyei lingc, Tin-Hungh maaih liuz mbuo gorngv mbuo daaih yie daaih benx zaangc Tin-Hungh nyei mienh. Oix ziex nzunc mbuo zaangc Tin-Hungh nyei mienh, hnangv jangx mv zeiz zaangc Tin-Hungh nor, zungv gamh nziex Tin-Hungh nyei. Weic mauv nyei jauv, weic hanc nyei jauv, weic mueic jieqv baamh gen nyei jauv, bun mbuo haih la'kuqv nyei. Nor laengz zingh oc, laengz zingh oc, yaac fin-saeng aengx duqv taan deix bun mbuo hnamv taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz yiem mbuo hiuv duqv gorngv yiem lungh ndiev pienx nyei jauv oc, nyei jauv naaiv deix jauv hnyouv mv zingh nyei jauv naaic maaih buangv nzengc lungh ndiev. Hnangv yiem naaiv Janx-Taiv deic-bung oc, yietc norm biauv mbaang njiec nzengc weic zuqc hnyouv, weic nyanc nyaanh, weic nyanc nyaanh pienx nyaanh nyei jauv nor nor, mbuo buatc taux gorngv yiem naaiv lungh ndiev naaiv deix jauv daaih gengh maaih yiem norm-norm dorngx, yiem kang-kang lungh jaax, mv baac mbuo ganh sienx Tin-Hungh nyei mienh ni, tov ninh ganh tengx jienv fih hnangv nyei sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo mv mbungh longx, mbuo yaac zuqc Saadaan nduov, mbuo yaac zuqc Saadaan longc mbuo yietc ndortv njiec zuiz hnangv a'jang yaac fu fin-saeng gorngv nor oc. Mbuo tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc. Tov bun mbuo Tin-Hungh ganh tengx mbuo, bun mbuo zingx hnyouv gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh. Se gorngv mbuo gamh nziex Tin-Hungh, mbuo taaih Tin-Hungh nor, mbuo oix zoux zingx nyei, mbuo mv pienx mienh nyei ga'naaiv. Mv gunv yietc norm mbaatv mbuo yaac mv pienx mienh, yietc naamh mienh nyei ndau yaac mv pienx mienh oc. Hnangv naaic nor, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo. Mienh nyei ga'naaiv ndortv ndau mbuo zungv oix siou nzuonx daaih liuz, bun nzuonx ninh mbuo lorz Ziouv daaih bun ninh mbuo nyungc. Hnangv naaic nor, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc. Laengz zingh, laengz zingh oc, mbuo yietc zungv dauh dauh duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih yiem ih muonz fai dongh mbuo duqv bieqc daaih juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac fai nqa'haav mbuo aengx nzuonx daaih da'nqaang daaih mangc bungx mangc, tov naaiv deix Ging-Sou aengx njaaux mbuo. Laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc. Hnangv naaic nor, yiem ih muonz nyei liuz, setv mueiz oc, setv mueiz tov mbuo aengx daux gaux weic zanc fin-saeng aac. Hnangv nor setv mueiz bun fin-saeng, tov fin-saeng daux gaux weic oc. Jangx ga'kaeqv gorngv ndaangc mbuo oix bun jiez gorn wuov gorngv taux mbuo oix bun nzaanx doic nor, tov jangx taux ndau dongz nyei jauv yiem naaiv Taiv deic oc. Janx mv baac daic camv nyei weic zuqc mbuo zoux jienv biauv 30 nzangh zoux jienv gaengh jangx liuz aeqv, mbaang njiec daaih, maaih janx yiem jienv ga'nduoz daic se lorz mv gaengh buatc, maaih camv nyei yiem naaic gu'nyuoz orqc. Liuz aengx hnangv jangx ga'kaeqv gorngv nor, yiem wuov Janx-Maanc Deic-Bung ndau mbaang daic camv nyei. Ga'kaeqv yiem Taiv deic norm biauv daic mbu'ziex dauh, Janx-Maanc daic mbu'ziex dauh, ga'kaeqv maaih deix wuov number nyei fai? Ov laac, zien-zien nor mv gaengh hiuv, mv gaengh hiuv duqv mbu'ziex dauh, mv baac hiuv duqv maaih camv camv nyei. Janx-Maanc bung nor, ga'yiec fai mbuo mv nangc hiuv weic zuqc hungh jaa naaic mv nangc maaih fienx bun cuotv. Yaac ninh mbuo nyei deic-bung naaic internet nyei jauv naaic yaac haiz zoqc haic. Ninh mbuo maaih douc, maaih dangh baav dangh mv maaih, yaac mv dangh internet nyei jauv, liemh douz nyei jauv yaac fih hnangv nyei, hnangv mbuo longc douz naaiv. Yietc hnoi ninh mbuo maaih, yietc hnoi naaic ninh mbuo maaih biei norm ziangh hoc nyei douz hnangv. Liuz nor mv maaih douz, liuz nor hnangv daaih gengh kouv haic. Liuz nor ndau mbaang nor gengh fatv. Hnangv naaic se tov daux gaux weic deix lengc jeiv naaiv, tov fin-saeng tengx daux gaux weic deix yie mbuo nyei mv norm fingx nyei waac naaiv se heuc yie mbuo nyei go mienh heuc waac, Janx-Yaac waac heuc รักคาย naaiv, mbuo nyei Janx-Taiv waac heuc ยักษ์ไข่ naaiv wuov. ยักษ์ไข่ guanh Janx, mbuo mienh waac mv hiuv duqv hnangv nor heuc lorqc, mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo. Aengx mv baac se hiuv duqv ninh mbuo nyei. Naaiv se tov fin-saeng daux gaux ih zanc naaiv mv daan dongh yie mbuo mv guanh Janx hnangv, yaac maaih ndau wuov dieh fingx dieh guanh nyei Janx duqv buangh zunv deix kouv naanc za'gengh camv haic. Yaac ndau wuov yiem naaiv Zingh Maix mv baac maaih norm biauv nor, zien-zien nor maaih camv norm biauv nyei, mv baac maaih norm biauv nor dongh nor hlo hlang jiex biauv yiem Zingh Maix ih zanc corc maiv mienh bieqc duqv. Weic zuqc ndau wuov ninh biauv ga'ndiev naaic ndau wuov ninh ndiouh, ninh ndiouh dangx mingh, ninh ndiouh mbaaix nzengc nor, ninh mbuo hungh jaa mv bun haaix dauh bieqc nor, norm biauv naaic kungx butv zoih mienh hnangv. Ih zanc ninh mbuo mv haih yiem ninh mbuo biauv, ninh mbuo zuqc njiec daaih mingh dingc norm biauv laaix, hungh jaa zuqc zaah mangc za'gengh zorc haaix nor haih zorc longx nor, se daaih haih duqv nzuonx bieqc biauv. Yiem naaiv Zingh Maix mv baac maaih nyei oc. Yiem naaiv Zingh Maix norm biauv nor hlo haic, hlang haic, dongh hlang jiex wuov norm biauv lorqc. Yiem naaiv Zingh Maix maiv mienh haih bieqc. Ok, hnangv naaic se tov fin-saeng daux gaux weic oc, zanc fin-saeng oc. Mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh yie mbuo nyei lungh zaangc Diex Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv dorh jienv bun yie mbuo ih muonz duqv daaih gapv zunv doic juangc jienv yie mbuo Iu-Mienh dienx taaih, duqv juangc jienv hoqc Ging-Sou. Laengz zingh Ziouv ganh bun Ziouv nyei bou, yaac fuqv saeng dieh muonz taan nyei Ging-Sou, njaaux nyei Ging-Sou gengh orn duqv hnyouv camv haic. Tov Ziouv ganh longc Ziouv nyei waac daaih weic zorc mbuo nyei maengc, bun mbuo yiem seix zaangc bun mbuo zuqc faix fim ganh longc Ziouv, baamz zuiz dorngc jienv Ziouv mingh. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx jienv mbuo hoqc Ziouv nyei waac nyei mienh. Ziouv aac, mbuo norm hoic mbuo oix dongh hnyouv oix juangc jienv nor daux gaux weic taux ih zanc dongh nzunc naaiv ndau dongz weic yiem Janx-Maanc Deic-Bung biauv mbaang ndau waaic ziex nyungc nyei daaih weic maaih deix zuqc ndortv maengc, maaih deix zuqc ndortv jaa-dingh, ndortv biauv, maaih deix zuqc duqv cuotv maengc daaih zungv maaih dorngx yiem. Ziouv aac, Ziouv nyei naamh nyouz fai mv zeiz dongh mv gaengh hiuv Tin-Hungh nyei mienh, tov Ziouv korv-lienh ninh mbuo. Ziouv ganh tengx jienv Janx-Maanc Deic-Bung yaac tengx jienv ninh mbuo guoqv jaa guoqv zaangc maaih nyungc za'eix fai lungh ndiev ganh norm guoqv ganh norm deic-bung maaih hnyouv korv-lienh, maaih hnyouv guaax taux weic lorz zinh nyaanh nyanc hopv mingh weic tengx mv deix mienh. Ziouv aac, tov Ziouv aengx tengx jienv ih zanc yiem Taiv-Guoqv deic-bung fih hnangv nyei, yiem Mbaang Gorngv ih zanc yaac maaih norm biauv Janx-Kaeqv dongh wuov jiez gorn ciev bieiv weic ceix norm biauv zanc ceix faaux daaih 30 lengh, 30 nzangh, baac zoux zungv gaengh ziangx nyei ziangh hoc mbaang njiec daaih. Mv baac Ziouv aac, ih zanc maaih deix lorz duqv buatc mienh, maaih deix lorz corc mv buatc mienh. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv ganh tengx jienv nor bun hungh jaa guen fouv zaah taux norm biauv nyei gorn-ndoqv, mangc gaax weic nyungc ndongc naaic nor hei, maaih deix zungv horpc zuqc mbaang mv baac zungv mbaang, mv baac buatc norm biauv maaih deix zungv gaengh horpc zuqc mbaang mv baac ninh mbaang. Ziouv ganh tengx jienv nor bun hungh jaa guen fouv zaah duqv cuotv deix, yietc zungv dongh wuov Ziouv nyei naamh nyouz zuqc ndortv maengc, yaac tov Ziouv korv-lienh yaac orn hnyouv bun ninh mbuo dongh wuov corc maaih maengc ziangh jienv nyei mienh, dongh maaih deix mv gaengh hiuv Ziouv nyei mienh fai deix duqv maengc cuotv daaih, Ziouv yaac bun Singx Lingh nyei domh qaqv tengx jienv nor goiv ninh mbuo hnyouv yienc mbuo nyei eix dorh ninh mbuo duqv daaux nqaang nzuonx daaih sienx kaux Ziouv, bun ninh mbuo hiuv taux ih jaax hnoi setv mueiz nyei lungh ndiev cuotv daaih nyungc-nyungc doix diuc nzengc. Ging-Sou gorngv aqv, Ziouv aac, Ziouv nyei ziangh hoc za'gengh taux fatv haic aqv. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh tengx jienv Ziouv nyei baeqc fingx, Ziouv nyei naamh nyouz, Ziouv nyei ginv nzuonx daaih nyei mienh, bun mbuo zuqc ging hnyouv mbungh jienv nor zuov Ziouv, mv zeiz weic kungx mauv jienv baamh gen nyei jauv mingh hnangv, la'kuqv taux lingh wuonh nyei jauv, la'kuqv taux dongh Ziouv laengz nyei ngaengc waac yiem Ging-Sou njaaux mbuo wuov nor. Ziouv aac, meih mbuo juangc jienv daux gaux mbuo nyei ziangh hoc yaac nzengc njiec aqv. Yie mbuo guon ziangh hoc tov Ziouv ganh ceix fuqv njiec bun Ziouv nyei bou. Tov Ziouv ceix fuqv njiec bun dongh liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh, bun ninh mbuo haih jorm hnyouv ziepc zuoqv ninh mbuo nyei lingh wuonh yaac haih duqv hlo jienv faaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Dor-ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc, laengz zingh wuov fin-saeng mbuo, lengc jeiv yaac fuqv fin-saeng duqv mbenc ih muonz Ging-Sou za'gengh yaac duqv longx haic. Hnangv naaiv se mbuo nyei ziangh hoc se nzengc mbuo naaiv oc. Njang ndorm laaic njang ndorm mbuo aengx buangh doic 10 norm ziangh hoc oc. 10 norm ziangh hoc oc. Buangh doic yie naaiv 10 norm ziangh hoc buangh wuov daic fin fin-saeng oc, fai jiu si fin-saeng. Hnangv naaiv muonz mbuo bye bye mienh muoz oc, yietc zungv bye bye mienh muoz. Bye bye oc.